Amasan hitobang phat pha eipeuva Pa Pathen chu thangvah in um hen lang. Anina a, tunia hitobang program thupi tah hin gongdoh, khosunga Youth Club lamkai ho, kajanau le kapachatnau sangtah kahin peuvin ahi. Chule, tuchung ikhosung uva chate naote ho, exam hin bol ho jouse, class 10 hihen lang, class 12 hijongle, ahung lolhing ho jouse jong congratulation kahin bol uvin ahi. Chate ho dinga kahin seinom chu ipi ham ti ahile, ikhosung u hi ihesoh kei uvin, veleu hen, lekha sim hon jong genthei tah a lekha sim ngen ihiuvin, inchen hahsa ngen ihiuvin, chate naote hon, nanu napa teuvin genthei tah a nahin chop uva, lekha nasimsah te ho hi, ipi ti hen lang hile, nikho khat tengle, aga kalo thei a, kanu kapa hi kipah le thanom a kaumsah thei ding ham ti pa hi geldoh u hite ti hi kasei masat nom pen in ahi. Ajeh chu, chihna thepna hi asang cheh cheh tan, competition asang cheh cheh tan, ahah cheh cheh tan, lekha hi asim mei mei a isim uva ahile, lolhinna inei lou diu ahi ti hi ihet diuvin kadei in, hijeh chun, lekha sim ho jousen, ilunglut nau lam chu, lam chom chom hi mei thei intin, stream chom chom jong hi mei thei inte, hijeng jongle, isim sim nau, ibol bol nau hi lunglut tah in sim u hitin. Nu le pa choi an ding le khosung choi an dingin kigo hite ti hi, naote ho kahin til masat nom pen ahi e. Keima experience neo khat hin sei ta di leng. Keima hi ihesoh kei uvin dentist khat kahi in. Class 12 exam kahin chai chai chun medical coaching kana la in. Medical coaching kana lah lai chun, keiho hi Langol a kana um uvin. Langol chu phaisung in ahup vang chun, phaisunga pat chun aga gamla jep in, kimanchah hahsa jep in. Tuition kana lahna ho chu, tulai khang banga mun khat na coaching center um jong ahipon, keiho phat laiya chu, a subject dungjuiya, oja kihol a, amaho in a ga kiche a, hitia chu, oja ho a in che uva chu subject chom chom tuition ana kila ji ahi in. Jingkah lang le hin subject ni kala in, nilhah lang le hin subject ni kala in, hiti chun Langol a pat in ka tuition center ho chu cycle in kana kile jin ahi. Loi le pai te ho chu, inchen nomsa ho chu, anu apa teuvin jeep le car in athah uvin, ahilouva ahile amahon two wheelers gari neo ho ahin kitol uvin, hiti chun tuition ahung jiuvin, ahinla kei chu, ei kilhonpi ding jong umlou, loi le pai jong tuition kalah khompi ding jong kakimu jou lou, hahsa tah in Langol a pat chun cycle in kana che ji in. Hiche tuition kana lah lai chun, khatvei vei le genthei kakisa behseh ji in, kalhi asoh ji in, Pathen koma kana kiphin ji in, Pakai, kaloi kapai lah a, aching pen kahipoi, athem pen jong kahipoi, alhasam pen kahi bouve. Hijongle, ponthoh tah a kapanna ho hi, phatthei neiboh teitei ding, phatthei boh louva neikoi lou ding. Kataona ho hi don louva neikoi lou ding ahi ti hin Pathen koma kana kiphin ji in. Tichun genthei tah in pan kana la in. Hiche laitah a chu keima lunggel a chu ipi kagel am ti ahile, mihem hi iki-engbol phot phot na, ahilouva le ipottho phot phot na hile Pathen in alampi pi ahin gong ji e ti pa hi katahsan le kakinepna len pen khat chu ana hi in. Hiti chun Pathen lungset in, medical entrance exam kahung to uva ahile, keiho phat laiya chu state level a ana kito ahi in, Manipur state na chu 18 seats, tribal quota chu 18 seats ana hi in, Pathen lungset in exam kahin bol u chun, a 18 na, a 18 na a chun amei a kahung kikhaidoh na ana in. Ahinla, kakipah mama jingin, ajeh chu Pathen in kataona eisanpeh in, kathep lou, kachih lou, pumpuma pontho tah a kana panna ho chu Pathen in kataona eisanpeh e ti chu kichen tah a kachunga lhung ana hi in, hijeh chun Pathen kathangvah in. Tunia kadinmun jong hi mi a dinga chu imacha jong hilou maithei ahi, hijeng jongle kei a dinga chu Pathen in katup le kadoi eimolsosah ahi jeh chun kakipah in Pathen kathangvah e. Hiti chu ahin, medical department a chu ithanop ma ahile, naote hon subject li ti chu biology hi zoology toh botany in ahung kikhen in, subject zoology, botany, ateng le athumna a chun chemistry ahin, alina a chun physics ahin. Medical department a lunglut jouse, medical field a lunglut jouse chun hiche subject li ho chu phaten ana kigo uvin ti chu kaga seipeh nom nahiuvin. Professional course kiti jouse hi anom aumpon, ipi stream hitata, engineering hitata, medical hitata, ahilouva ahile banking lang hitata, ahiloule administration lang hitata, ipi hijongle ahoimo, aphamo chu khatcha aumpon, ahinla kasei nom pen chu ipi ham ti ahile, tup le doi kicheh inei louva lekha imoh simsim a ahile, lekha them jouse jong alolhing poi, aching jouse jong alolhing poi. Amavang, tup le doi kicheh tah inei a, Pathen songpuma taona toh tho a, itup idoi chu ituh chah jing a, en jong pan ilah jing a, pontho tah a isim jing a, thase lou hel le tang lou hel a, ilekha simna pa chu thil dang ijat eisuboi thei um jongle kisuhboi sah lou hel a, eima ilekha simna pa chu, itup idoi pa chu geldoh jing puma phat iman them ahile vang Pathen in phatthei eiboh teitei uve. Pathen in lolhinna chu eipe teitei uve ti hi kinem lal lou tah a pan ilah diu ahi ti chu kahin seinom ahin. Ken medical department a kana lut nom dan dan chu Pathen koma kana tao jin, Pakai, MBBS ahilouva ahile BDS khat beh neipe teitei jin. Hiche a kona chu ka insung mi seh hilouva, ka khosung, ka houbung sung, ka jat mi a dinga mi phachom kahina dingin nangin keima hi mi a dingin channel of blessings for others kahina dingin phatthei neiboh in ti chan geiya hi Pathen koma kana tao ji ahin, Pathen in ka taona asangin, kasei bang chun mi a dinga imacha hi hijongle katup kadoi khat medical department, Manipur Health Services noiya appointment kahin mu tan, chuteng le private langa jong ka practice aman louna ding, kahetna ho aman louna ding ti chun private na jong kahin practice thei in, hiti ho jouse hi keima thepna le keima boltheina vang ahipon, Pathen in kapot thona pa chu phatthei eina boh a, tunia kadinmun hi neocha hijongle hichan hi kalhung thei ahi ti hi chate naote ho, chuteng le khosung houbung mite ho masanga hi kahin seidoh ngam ahin. Hijeh chun ken kasei nom pen chu ahile, gal le tol neilai ihiuvin, chapang ho, chate hon jong, lekha sim hon jong sim tahtah in sim u hite. Ajeh chu competition jong asang cheh cheh in, kitetpi ding mi jong atam cheh cheh in, eihon galmun a icheuvin gal igasat thei pouve, thal idom thei pouve, galmite ikidoupi thei pouve. Ahinla, lekha sim lai chapang khat hina a, as a student, eihon i fight thei pen u chu athem pen pen hi ding. Isimna lam lam a chu athem pen pen hi ding, mark sang pen pen mu ding itup uva. Hiche chu itup jing uva ahile mu jong imu diu, hiche chu igalsatna thei pen u ahi ti chu kasei nom ahin. Hitia chu isimna lam lam uva hi lolhinna inei uva ahile, i insunga inu ipa ichoi-an diu, ikhosung ivengsung ichoi-an diu, achuteng le ijat inam u jong ichoi-an diu, jat le nam a dinga mi phachom ihi thei diu ahi ti chu chate naote ho kaseipeh nom ahin, chuteng le achaina in exam bol a alolhing lou jong kahet lou vanga chu khat le ni jong ana um maithei ahin, alolhing lou hon jong lungneona neipou hite. Ajeh chu sapte hon jong asei uvin, "Success is not the absence of failure, but its persistence of failure, persistence through failure," akitin. Chuteng le lolhinna dingin shortcut aumpoi, pontho tah a ipan uva ahi ahile, nikhat le ilolhin thotho diu ahi. Hijeh chun kinemlel pou hitin, pontho tah in panlau hitin, ijat inam, ikhosung, iveng sunga dingin meivah in pang jing u hite, ti chu kahin seinom ahi, kakipah e. Amasan hitobang phat pha eipeuva Pathen thangvah in um hen lang. Chule pu le pi, nu le pa, chule u le nao te ho jousen nabonchauvin kangailutna salam kahin peuvin ahi. Tuni nikho a, khosunga lunggel them tahtah, youth lamkai ho hen lang, haosa upa hen lang, chule adang dang ho jongle hitobang program, chate ho pachatna chunga tilkhouna ding program igonna te ho jouse chunga hin la, hiche hung mopo lamkai jouse chunga jong thilpha ibolna chunga kipa thu iseiyuvin ahi. Chule naote ho, chate naote ho dinga tilkhouna thei dinga neokhat kahin seinom chu ahile, chihna thepna lekha ti jong hi Pathen a kona ahilou ahile, ichan in chingin them jongle hen aphachom ding imacha aumpon ahi ti het iseinom in ahi. Amasa penpen in Matthew bung 6 chang 33 kho ivet na le ipi asei em tile, amasan ama gam le achonphatna hol masauvin, chuteng le hichengse jong chu nakipeh be diu ahi, ati hi. Ipi tina ham tile, Pathen lunglam hi toh poupou le, Pathen lungdei lam hi bol poupou le, Pathen in abana hi eiho jouse a dinga thilpha tampi eiho dinga koisa, gontohsa, peh dingsa, ready sa akoi ahi ti hi iseinom u ahi. Hia chu genthei hahsatna tampi ithoh diu katahsan e. Nahon jong nasatah a pan nahin lah uva, lekha sim lai a jong genthei tah lekha nasim, nanu napa te hon jong abang bang chu hahsatah a ahin khoukhah a, tuition fee ding tah dang dang toh chu genthei hahsatna tampi thoh puma hitobanga chu hichan gei in phasah u ahi. Hijeh chun, hiche imakho uva abana imachal theina diuva, ilolhin theina diuva, chule imakho uva ilunggel, ilungtup ho imolso theina diuva chu ipi bol diu ham tile, point khat point ni gaseinom uvin. Thil kiti imacha abai aumpon ahi na. Genthei thoh a hapan a ipan a hiche hi kamu tah a hi kangah lou ding, hiche kamu teitei ti nasatah a pan ilah lou a thil hi imacha ahithei ding aumpon ahi ti iheuvin ahi na. Hichun tukhang hi competitive sanna khang ahitan na. Chua hin chate ho, naote ho dinga igaseinom pen le, Bible a kimu bang khun, Genesis bung 32 chang 22 a pat a khu igavet tou ahile, Jacob, Pathen Lhagao Theng toh Peniel muna akibut thusim khu kimun ahi. Hichea khu ipi vetsah em tile, Jacob in Lhagao Theng toh akibutna khu, Lhagao Theng in neilha tan na, khovah a pai ding ahitai, kachena ding lampi a kache ngai ahi, neituh hih, neilha in ati ahi. Ahinla Jacob in asei khu ipi ham tile, nalha ponge, nangin phatthei neiboh masang seh iti jongle kalha lou ding ahitai, atuhchah khen ahi na. Ahivangin Lhagao Theng in hitia chu akibon ahi chin, ahivangin la Jacob alha lou hel phat chun akhelgu aheboh pen. Ama jong akhelgu aheboh pi jou nungin jong Jacob in jong lha deh lou ahi. Ichan geiya kha nasah vanga chu, nangin phatthei neiboh masang seh a kalha deh lou ding ahi tia, ajo jona Lhagao Theng in phatthei boh a, namin tua pat nang hi Jacob kiti lou ding, kiti talou ding nahi, Israel kiti ding nahi na. Hiche Bible changa le hita Jacob Pathen Lhagao toh akibutna thu a iga lah doh na khat chu le, akhatna chu refuse to give up. Ti chu, ibol, itup khat, ithil khat, imu masang seh a hi give up mong mong lou ding na. Hia chu Jacob in jong a give up mong mong lou, hia chu Lhagao Theng in phatthei aboh a, aboh jou phat na hi alha bou ahi na. Chubanga chu eihon jong, idoi itup mo hi, ichan iphah nom ham, ipi ibol nom ham, lekha sangtah isim nom ham, ahilou tohmun ihol nom ham, ahilou ipi hijongle, ipi lampi hijongle na, idoi itup khat chu imu masang seh a chu, we have to not to give up na. Chua khu give up mong mong lou ding, chua khu pan hala tai la, chua khu imu masang seh a pan ilah ding ti khu isei in. Chuteng le, pan phatah lai tapang chu Pathen in phatthei aboh a, chujongle Pathen in ama atahsan, chujongle, tima hai chu, lunglut tah, pontho tah, gunchu tah pan a Pathen phatthei aboh teitei ding ahi ti chu ahi na. Anina chu ipi ham tile transformation, kikhelna um ahi na. Hichea chu Pathen in phatthei aboh a, hitobanga chu pontho tah pan a lha lou hel a pan jou teng le, ipi ham tile, lolhinna nei teng le kikhelna um ahi. Ahinkho jong kikhel, ahindan chondan jong kikhel. Tekah khat na chu, mi khat in lekha phatah asim a, officer lentah tah hung hi teng le, ama hinkho jong, insunga ding jong, aji chate ijakai jouse ding jong, kikhelna lentah um ahi na. Chubanga chu, Jacob jong chu ama, amin Jacob kiti lou, Israel atia pat a vannoi pumpi a mi hetna um a, Israel te mi nam hina mipa na, Israel te phung 12 hung kondohna pa ahin. Chubanga chu, ei jong, hitobanga chu, pachan ineina, hitobanga chu ahi teng le, mi hetthei a jong hung um ding ti hin. Chujong ding le, abana chu, a point thumna sei kom tele, Pathen toh kikang lhalu hela panlah ding na. Pathen toh kikang sel u hel ding. Pathen toh hin tu tan tan a, hi pan ilah ding. Chuteng le, Pathen lhalu hela pan lah le Pathen in, ima kho hi, ima lhung kei hi Pathen in, eima pui hi. Pathen mapuina lou a chu, ijat chingthem lang, ijat itobang bol jong leng, imi a ding imacha phachom um pon ahi na. Hia chu, Pathen toh lha kang lu hela hi pan ilah ding. Pathen toh kinaicha, Pathen toh, Pathen hi tu gei a, Pathen akeng khopi mutna na, din su ahilou le, tu gei gei a hi Pathen anga hi, ijakai ucha Pathen doh ding. Thil ibol ding ta Pathen anga kat doh ding. Hijeh chun Pathen toh kinaicha Pathen hi, ijakai ucha doh a, hitobang a chu hinkho man ding. Chuteng le Pathen mapuina puma hi, ima kho a, ichan kipha ding, hoilai mun ipi ding le, Pathen phattheina ichan ding ti hin. Ali chana chu itiham tile. Tahsa le lhagao hi kikhen thei lou hin na. Chua chu tahsa lama khantouna, chua lhagao lama jong khantouna. Lhagao lama jong, lhagao hinkho hinna dihtah neina. Tahsa lama success, lhagao lama nasatah a success ngai hin na. Chua chu tahsa hi ching le them tampi jong, lhagao lama chihna themna ahilou le, lhagao lama imacha hilou va ahile. Khonung teng jongle ima hinkho ding ipa, ima phachom in lou ding hin na. Tahsa hinkho kichai le kichai jeng ding hin. Chuchu hilou va, tahsa le lhagao hi akop toh ani na important. Tahsa lama hinkho important. Ajeh sang sang a chu important lhagao lam hinkho. Chua chu tahsa lhagao hi akop toh a phatecha hi ichepi uva. Pathen song puma kal ison na le Pathen in tahsa lama phatthei iboh ding, lhagao lama chanvo inei diu. Ti chu isei nom. Chua chu naote hon. Tu chunga mark hoi tah tah, class 10 tah tah, 12 tah tah. Tu masanga hijongle, pachan in jouse chunga ikipah uvin pon thatan pang uvin lang, lekha ha sim sim uvin lang. Pathen phattheina boh nang chang pumin, lolhinna lentah tah anei uvin lang. Chuteng le, nang ding seh seh lou, khosung mite, insung mite, houbung mite jouse dinga, thilpha boldoh theina, thilpha tampi boldoh thei. Mi ihung hi diu hin chi chu, houbung mipite, khosung mipite ho jousen jong, inu le pa te ho, ikineppi nau banga chi chu, imolso thei teitei diu a chu, thil imacha bai um poi chia chu, pan ha lai la diu hin. Achaina pen a seinom chu le, Jacob bung 1 chang 5 khu ve le chun. Na, koi hijongle, hetna, chihna, thepna, lhasam aum a le, hung phal tah a pe thei Pathen dinga tao hen, Pathen in alolhinpi ding ti Bible chang khu kiching jing u hite, koi jongle hetna, chihna, thepna, lhasam aum a le, thon lou hel a hung phal tah a pe jing Pathen dinga taona pumin pan ilah diu ahi ti chu isei nom in tin, isei nau chan chu te, kakipah e, Pathen phattheina boh tauhen.